tere , head inimesed , käisin täna matkaspordist läbi ja leidsin ühe fantastilise toote . Ideaalselt sobib Eestimaa kliimasse , kus hommikul üles ärgates võib olla 20 kraadi sooja , aga ööseks on ikka -2 , noh , umbes nagu tavaline jaanipäev ikka . näed , ja see toole on Thermaresti Poncho , Poncho on selle nimi ja iseenesest on tegemist äärmiselt universaalse tootega , sellepärast et see töötab matkapadjana , siis ta töötab sellise mõnusa tekina ja lisaks sellele on võimalik sellest endale formuleerida ka selline poncho , mida külma ilma korral lõkke ääres istudes või kuskil niisama grilli ääres istudes endale peale panna ja manual lubab selle kohta siis ka veel seda , et tegemist on nii-öelda vett hülgava materjaliga , mis siis tähendab seda , et sellise väiksema vihmasabina peaks sellega ilusasti üle elama . Kaal on tal 685 grammi ja teki mõõtmetena on ta 200x142 sentimeetrit , nii et tegelikult peaks väga hästi ära katma kõik vajadused , mida vaja peaks olema . Noh , mina vaatasin sellele otsa kahel põhjusel . Üks on see , et tegelikult katuse telgis või kasvõi telgis magamiseks on see tegelikult ju väga mõnus peale võtta , kui sul juhtub parasjagu kaasas olema mõni külm kott või külm magamiskott , aga öösel läheb ikkagi jälle miinusesse . Ja teiseks , noh , see poncho variant on tegelikult ikkagi fantastiliselt mugav , ükskõik millistes tingimustes , kui keha hakkab veidi maha jahtuma . Ja saada on neid silli järgi 4 erinevas värvitoonis , nii et igaüks leiab oma juuste või silma või sokkide või mille iganes värvile kindlasti sobiliku lahenduse . Aga kui te olete inimene , kes silma paidata kuidagi magada ei saa , näiteks nagu mina , aga te olete kõik oma asjad maha unustanud , siis ei olegi teha midagi , kui kasutada ära ühte eriti lihtsat nippi . Võtate oma dressika või jope , mis teil ikka kaasas on ja topite kogu selle jope endale ühte varrukasse kokku ja seeläbi saate endale sellise põneva toru ja toote , mis töötab iseenesest matkapajana väga hästi .